O wafia ni matau tolo tanga. Matau pe whanau hoi. Matau poki hoi ki o nga tanga. Pea katapu. Ia matapu. Matapu aku. Ia takatai whatkau. Pea katapu di se kuata. Boy siasi. Matapu ni ki tangata ni whatatai tau tolu e kia koni. Ileas. Pea katapu ki au mātua. Pea katapu. Ia tūki mua au te tūki mui. O tau e maru e whana koe. Pai tuku mai mua haku I whanga maari e. Koe hui. Ke whanga I hapa malo. O wai e mawhana I te au. I te kātoa ngā e hapoi. Nang tau whakawhetai. Koe hui koe whatuntua e otua. O tau nasa I hau. Penewa koe aho. Nai whamoi me uru he o matua. Penai whaia nau nau ki ai. Kai au ki he aho ni. Ko tau whakawhetai. Ka tau whakawhetai. Me kumoni ai sāme. Oi ni ai āko whotu e tinoa. Mau hākai me tau whewhia. Ka koe whewhia āna ia. Oi ākoi. Koe hui. I tau tio ma tau wakai. I āho whakau ofa e aho. Ka kai ai lava āho whotu e tinoa. Oi āho ia hunonga. Ia merino. Ka tāua I tau tolu ki tau whewhia. O kai au whahe e kwa koutou. Ia hange ko tala manu. O whaina I hasi. Ia aho koe. Ia whia ka ngā whana. Ia whia I hasi. Ka sāme ke whanonga. Ia aho koe. Koe mōne koe tau lahi. Nā ne whanonga mai o au mai ke tau a ka hako ni. Leas, koe apasita. O whie mao koe tokanu. E whanonga mui. E tau whakawhetai I o tua. E unerei. E tolo na taia. Sāme a koe. O ku nā mai e tangata whau sāme. Keke kalanga. Hiwa. Whawheta. Ia ke whiwhia. Koi tu hinde. Koi otua. Koi otua ka ofa. Te mōni me e apostolo. Koi otua ka ofa. Ma oku I kai ka anga o whaia ia kai. O whara ia koe nasu. Matawanga. E hoko apasia. Ia ke whakawhetai ka te whia. Koe uhibe. Koe otua. Ko ofai. Ka pau kurai hataha. O kukumi kia Sihova. Wharala kia Sihova. E hoko ia. Koe sipi ai otua. Ke te whai a o tauhia. Kai ngata I o tauhia. Ka tēne whakai enu bene whawhanga. Bene maru. Ai te whanunga. I he taimi me kope. O kai a whahi ata mo tolu me kope. Ma mo mea mai le haha koe ni.
Ke mo whakahonga. Ai koro. Nai whai me mo mātu āngia te koutou. Watawange ke o tō māwhaki. Ke whai tāpe tūne. Ka maro lahi atu mai kau. Koe kōre nai whai ke te koe. Koe ngawera. Koe wii koe kau whakawia whai. O whai he whame. Whai he sias. Ka pehe toki ke tau ngā whakamā. Watawange ke o tua. Ke te kei whakonu himu koe. Whakonu haka he te keresi. Ye whanoma. Moe tau ke whakasiti ko ke tau. Whamaro atu se tua tā. Ke siasi me ngrasa ho. I te whame i te kumo whai. Tau ngā whia te aha koni. Wataha po sāmi te aha koni. Tau whakata. Ke tau whia. Ke tau kiwa ho. Aku te ai ofa ai ho. O whalahi atu a kutolu. Watawangi. A whoku haa o kutolu o tua. I tapta whoki atu. Oso. Ai kātoa ngā te hako. O whiebe a kua mārotu. I whia. Tua whaki. Maro ke tamai koe ni. He whakarotola. Tama e māwhana. Tuhi koe hon. Poka te tau alunga. Warea te hana koe ni. Maro. Ako kore ke whakamalamalu atu hina hi whakatapu po osko toa māwhana. Kai ata mo koe whainga maari koe ni. Ke whainga ki tālunga. Koe whawhiawhia ke tamasio e aho. I he tarango fua. O ke ausia e o tarango fua mātaha e aho. Pea ka pau whiawhia o mātua. Pea te whea e tau tamai he wani. Oku te ke whai ki rea ko. Ka ke haka wei ngā reira ia. Koe kau mā whiawhia pea koe. Kai mua whakahoko atu e kau nana koe ni. Ko pino ako wholoku mā papalang. Pea koe kukui. Koe e ki māma ia. Are a tape koe. Whae koe nga e ni si. Ka koau. Kia mhoku whangatonga ani. Oku mauheni he aha koe ni. Koe whangamangapuna ia. Mihi tanga o rea tā. Pea mauheni ko whangamangapuna. Koe whanau. Ko whangamangapuna o waki. Pea mo whangamangapuna o waki. Pea mauheni he aha koe ni. E whai haki. Whakawhiawhia i aha koe ni o tau. Whiawhia te aha koe ni pea. Leo moe mōre ko whai. I he roto whare o lea tā, aha no ka holorahi. Kaupu, toi whakatataha mai ki tā pōre a koe ni. Ke tā whiawhia i tā ngofua, o ke ausia e lea si o tā ngofua mātaha, mālo i a koe. Ka kōkore he ni ki he tau ki he e whangamukapuna o lai sima seare, ke mō to o mai e ki. Tuka, pea koe te mō e ki te te. Ia o kai ke la. Ka mau he ni ke mau ka mata e whiwhia koe aho. Pea tupe ke o whai ai. Tā lunga e aha koe ni ke koe whamanatu. Ai ngahi ri haka mā kai. I he tahiwa walu. Pe o ke mana tuki o ape ka. Doi ai sina fume o lahi o kata ke kau he whamapuna I he ni he aha koe ni. Pea mau he ni ke kai ke tā lunga. DJ, o ke maro ai fostasi ko ia ko e mai ki whātumu. Koe whakamono koe whae, koe ofesi me ia o me hitanga o lea tā. Pea nai mahua ia ki ko tā lā ko ia ko whātumu pe mo whola mea aua. Pea ko au, ko
hoa ki he a foi pe au ka kone moto e ngau e funga lau rea o a foi pe a o iai ka pau ke ma o e foi fast ko ia DJ ka pau ko itai ta mai te wa pa ngala ni he pange ko lau ko e kalas ko nai i ka ke ta lu nai ta lu na ta ko fai na fast pe ai ko fast pe va be tono mo sino o ia mo so mai ko pa lai tu ai ni to la hi kai ta mai fasi pa mo le more palo to a fa tu o fa ke ko to no to
ho mo tuku mo fai na maria ka mo lava mai ke tau kau ngā whiawhia he aha koe. Koe ta o lunga koe o mau whakahoko. Ko whangawhae a leata. Ko whangawhae masiwa. Mo ni pere a leata. Ko whangawhae masiwa. Ta e iloa hame a ta. Hala he lotu, hala he ako. Ka koe mata i ko loa po ko ofa mo whiawhia. Ko mau ki mea pea o tō he taimi ko tō pea o whaia haka atoanga. Ko whiawhia. Ka ko whamore mole atu. Ha whakotunga. Ai toko ua koe ni mo ka ataki. Whakamore mole. He kei kaha mea anele po ke te ato no. Ka mo whamore mole mo ka ataki iani. Ai whaea ene asi. Ka pāpaha me tō no ko. Kore whamore mole. Hufanga he lotu. Amanakin ke tau I kuna e tau koen. Tau whanga ta e tau whanonga. Mo wakaya ni na tau whanonga mai tau koen. Mo hano loka ki tau tōru he whiri mo te volo. Whaamu ki tau tōru te volo tuki tua. Ka tau whakaosi tau koen ni. Mo haloto panga maari e mo hama oio whiawhia he eiki. Ke tau langa tōta ke he wanoa wataha. Te ria na tau whihia he whukolo nā. O whalahi aka mo tōru whakaoa. E me asi. Ne amo si e ki te teki ho whakawhae. Ka ke mea mai te noa. O ke whine pēni o ki tonga ane taha o o. O kune whakafonga e tarunga whakawhae reo. Whamole mole atu koe mauna whoka no whitea whanau. Kuke maha rea whiunga te whakahoko atu aku. E ma ofalahi pia koe me asi. Ma loho tarangofuā. Ma loe whakaunga ke tamai mo whae. He koe alunga o talavou, whainga tae ko ngani. Ka whawhitai o talangofuā, whakahahe aha koe ni. Moho o koki wholofola, whanonga moia, ta kei kuna. Ai tae koe ni moho whanonga, o whalahi aku kia koe. Happy birthday! Vai botar a pasita com louca! Toma, pasita! Ai!
pia pe ho ho pro te ve da ma ko te fie matamoa. Kai ata mua mo owe ki whai mamari e koe ni. Te whai atu haki I maa whana. Koe atu ke he tahine ta alunga ke mea hake ki loto. E iki pe. Te koe ngā ko hoko ki ila motu en ke tahine hoku whewhine. Te ria nā si I hou hau ia pe te ave iau tuku ha whare koloa ke maa whani whai lore. O si I pe lere ai kai haaka ko pau peke whai. Te neo me ne si I o si I pe kai ha. Ko le wha more a e le as. Te whai pe wha fia ke ngāri pe mo more a e mawhine e iki. Ma toko ua pe hen. Ko au pe me mo tō whewhi. Ka au hoko e po homo furu e mawha e ane po. Ta kou pe he, ke malere mai ai pe o whaka malere ai pe ia he ahoni. Ko ngā koe le o si e, pe a toko rewa mo ta awala, pe au hopo rewa ki loto. A ke kātaka more. E nea, mea mai o hoi e te teki ai ki tāhine ta alunga. Kai tuku mua ke whalawe ake ki tāhine ta alunga. Koe ki tāhine ta alunga, koe ki tāhine ia me he whonu moi moa. Koe ki tāhine ia me I longo mapu. Ka koe ki tāhine ia me he kolotau ko hure, mo I loto kai ano. Whakatahai ka atoa nā tonu. O whakatahai pe, o mera me pe a wawa o ia. Ka atoa na hilea ka atoa koe ni, a hufonua koe ni. Ka pau kuia hakonga longo mape ki tahine ku vere rane ia he toena koe. Kore atu e ne asi, I mea atu mua o hui e teki ai ki I tahine ta alunga. Ki aia peha o whoilore koe mea pena ia ku mamau. Kai ki ia hare a whiunga te mamau. O whai ka koe moho a ho I a hoi. Palo.
Dia hon. Oi, makana to tupe. Tôi bây giờ đào luôn là tôi thì thấy mình ok là bao cái đào luôn và có bị lọt mắt thì càng người ăn mà lo ăn gì rồi đây phải cao mà sẽ qua ta mô tô này có bây giờ sẽ mô tô là mô tạc phố lo rồi bên ngoài không có đây bây giờ đào luôn mắt vào Oi ngau e kakala e tamasiko e ne asi o koona e aho maho ki ngā koe. O tu i huo, pa mole ia o mai moha kua fua. E ukopo atu ke i tau hua, he kua hoke i au he mana kua whau. I moi ke whai ha whakahohaa, o e whaipuna, i he ki whakaholo ilo, a mana ki kei whai ki e whiawhiri. O kou tau mātou ka whawhitai ka mo whamalo ki o tua mātua. E whakatau ka te au, e whakatau ka tau, a e ne tau hi, o tau maha tau tolu, a e whia whakatelo ko e. Ko e whiawhiri, a e ne leata. Te whakamoani ki he tala noa a e sāme. Ko e amo amo kofe a e ane a whi. Ko e amo kaho o ki hawa ki. Kau mai afo ku kei lala nga o ku maunukai ai ko e. O kou fotu i he loto nga e leata. Kei whakamoni atu, kei whao e tanaka Sāmi. O kuru mātou e ngā Sāmi ka pai uwaki o e besi. O ku tauhia sihoba e kai te masiru. O kou lele, o whakautua i he loto nga e leata kei whakamoni atu. Ko ofa viviri emi, ko ofa whaifuoloa. O kau hinta mo whakamukapuna, o manu ka ho. Ka koe sitaha ia e mo whangawha e leata. Ka kai hanga ko tau nano, kai tau moho, e tamasiko e leasi. O ti whanau tamai na polata. E whamuani ke te koe he ahon. Koe ngahi tālanga, pa mo ngahi lalanga mea e ane a whi. O whai ai e whaka i lātu o i ahon. Ko te whina matua masika. Ka ko tala ia e puna ke. Lose he toa whaile he te le ata e tau wau le ata ke whai ai ka toka. Ka na ke ilo te he wau he. Na ke whiri au ua au whaa. Ko e na ko te whanau tamai na le ata pule pa whai ke rikai. Ka kai haa ko tono roha whai patoria. Watu mua ke kau hukolata ake hau ngā. Ko pele na ise ene asa, koe si fua e koku manawa. O kuluka atu ia, ke polata aki ahi whatunia. A mahino atu, ko mahi atu ane a while ata hange koe whakahoa. O ku kei tūpe a takao, kei pao pepa mo makatunga. Ko sisu kalai sa pokpale. Neo ko ke situ a koe karingati mai a. Na ke talamai e he motu a me mama o lahi anu he na kai tukoe whai a. Leva e koha a katamba katawa. Mariere.
kau pine ko gelevela mo ko mapana ka mapakalang o ka dona e de fin tengo mali ko ni dia kau ngahi mahen yo nia dana ulama mai o filo ka na do kama na ki tala monu aro Malo. My name's Anthony. I've known Nasi for about 10 years. We went to school together. Do work for these boys. First of all, I just want to acknowledge Heavenly Father for bringing us here today to share in this occasion. All family and friends involved in putting this together. It's been a blessing to be part of Nasi's journey, seeing him go throughout the past 10 years. He's developed into a hard-working, strong family man who looks out and cares for others. He's one of the hardest working people I know. He just does everything for his family. He's quite humble too, but he's had a lot of success and a lot of achievements throughout his short life thus far. He's one of the only Polynesian people I know in real estate, especially Barfoot and Thompson, one of the #1 real estate firms in New Zealand, which is something to be proud of. I'd like to acknowledge his parents, Mum and Dad, for teaching all hard workers. They're personally some of the hardest working people I know. And even myself and him, they show us what hard workers on the daily. And just excited to be a part of his future, help him on this journey. And I'm sure that his dreams of looking after family and friends will come to fruition in the near future. Thank you.
Talunga whakawatien, ka hoko atu ia e whakakasini pēr o e tangata pēpei e a honi. Whamiri o Ulaia Ua. O wawe mai na te kanteri o Talunga kata. Ahora talunga ko ni ko talunga ka kuskasi no nyasi be pahai ni tamai ko be malo Talunga ko di ko ya ko pe ta ni pa ko ya ho. Ta ni si wa ne pe na.
na mo palangangi wa fia ana ho alpe ko tawa mai ki fa singa tau na toanga ki fin mamana ko pe ko tau me to koni pai ngamari pe wakaya tuna lava pe i pong-pong ya pong-pong dengan ya tepon di mana kopi Korea ku pemalo lah ya dari presiden masih kuat Evoke na fae mo lama mai motor pe nga family o ilayas kama family lihat kama na mahen motor pe mo lama mai fae ofa pe mo mafana maro la he motor kaya ko pe kaku konga tu pamalo ki ka kau kamane tala siti i fa ngamari e pare patahangan labe pe un nai ke viko e komita iba ka ko viko e fa ngamari fa of o lava le ai aki ferianga siva koin vai kaneta o mo rototo mo na lei mo ofa e a família se assim deve que kakato ta fia on ko e o malo o ale kan mali ke